Welcome to this special edition of the Ross O'Donovan Show, coming to you from the Moy Hall in Airdrie. It's the seventeenth of October, and I'm sitting here with Graham Armstrong from Airdrie. Graham's the author of this brand new book, *The Young Team*, which I'm so excited about because not only is it set in Airdrie, my hometown, but it's also going to be turned into a movie. So uh, let's find out a wee bit about the book and about you, Graham. How you doing? I'm yeah, really well, mate. Thank you. for Nice. Asking me. Welcome, nice welcome to be, home. Nice to be in Airdrie. Hi. You're in five now, aren't you? Aye, mate. I've moved up. Oh. Better change your speed, bit quiet. I think I'm going to move back west. <laughs> I think you should now, especially with all of this commotion over the book because I, it's making waves all over. Tell me, first of all, a wee bit about you and and your growing up. I know you grew up in Glen Mavis. I, uh, <clears> so tell me a wee bit about your background growing up and and how you came to become an author. I, I think I had quite a normal childhood. The only thing really that was exceptional that happened to me is my dad died young. Uh, my dad died when I was a wee boy. And then, um, i'r dre Mavis, born and bred. Mum was just a office worker, you know, and then, it's a quite a normal childhood, I would say, and then I hit my teenage years, obviously, exploded. I think a young guy growing up with a dad, it's always a risk factor, you know. Um, get involved with a young team, involved with gang culture, it was very bad at the time, in the early 2000s. Um, and then, aye, it was a, a to the rise to the, the heights of the young team So days, you know. What school did you go to? Air Academy, mate. So, so what would you say your education was like? Would you, were, uh, you, were, you, were <laughs> you, a good pupil? Uh, I was short, lived in Air Academy, I got expelled after uh, two and a half years there for fighting, just madness in school, you know. Where and did at, you get sent to? Uh, Cobra Chai, Cobra Chai School. And, um, did you manage to last it? Aye, I managed, I, uh, I lasted <laughs> to six year actually, I didn't know so I was. So you stayed on at school I after all that? On, aye. so where was aye. this change over? So, The time where we were staying on night, it was two thousand seven, two thousand eight. So a lot of the teachers had said, if you don't have a job to go to, don't leave school, you know, because the crash was happening, um, and all the apprenticeships were were gone, etc. Um, but my head teacher was like Coach Carter, you know. What I mean, he he got the young team stuff, and he understood us boys he wanted to support us. He didn't he didn't want to just froze away, you know. Sure, sure. So um, it was great, you know, and he took me under his wing. Uh, I don't like it was a lot of trouble down there as well, because the gangs were a lot worse in Coatbridge, and a lot of the books based in there, you know. Um, but I so managed to hang on, get a couple of hires Stirling Uni. So, so where did this uh, transformation into an author? And how did that, when did it happen how did it happen? I think that's, the, the spark for that was reading train when I was 16. Once I'd stayed on at school, right, I'd become a product of my and gangs in Airdrie. And then now I was with all the, the quiet kids, you I mean? And they were all applying to university. Mm. I'd never dreamed they got university, mate, you know I mean? Not, I the one out, my pals. Um, and then the girl sat next to me in English said, have you ever read Trainspotting? And I said, oh, that's one of my favourite films. I didn't even know it was a book, <laughs> you know. Uh, I read that and then that's it. I started to say, I'm going to go to uni and I'm going to go study English. So I became a product in environment, you know what I mean? So was the young team your first pen paper uh, project. I, to be honest, I, I had actually started scribbling a week in a, like, crime novel, but it, it, wasn't very good, you know, <laughs> before it. Um, and then, so when I sat down to actually do the young team, I'm like, this, is, this, has got to be the one. You know, anyway. Because, you know, people like Ricky Gervais talk about when it comes to creativity, write about what you know. 100%. And that's true, isn't it? Because Absolutely. when you write about what you know, you just... 100% you know and like I had life experiences with call it now gangs you know and you'd drink up drugs and while the novels faction you know it's not like a finely veiled memoir of actual people so I remember I'd been worried at the time I was only 21 you know and I'm like right, I had to create like a shrine cuz I was new like and drug wafter all right I was in I was a very lonely space you know try to change my life it's, you know, there's no like, you're not like Moses, you know little you know I mean like you no know, the, the trips at the the scheme you know what I mean sure. you're on your own to try to change your life it felt that you know so um but, aye, so it was a long road So as the book evolved when you were writing it, did you know you had something special? I or, or was it a big surprise when you got the feedback? Well, once I submitted it right for my dissertation and my, um, my tutor was Kathleen Jamie. The, she's just been named the marker of Scotland, the poet, so she's really famous. Um, and I just got her, you know, by accident. And I showed her it and she said, this is amazing, you could do something proper with this, you know. And then um, Galloway, who's another famous writer in Scotland, she was a writer on residence at Stirling at the time. And she said, young man, this is publishable, you could do this. So she kind of helped me make the step from amateur into the professional world. But, you know, started sending out looking for agents. Um, but it took around six years and 300 rejections to get there. You and know, and so what's the response way. been like now since the came out? Oh, it's been mad. You know, like it was a Times bestseller, which is surreal. You know, and I think I think this community it came for the sales, came for this part of the world, you know. Um, that's where the epicenter is. Um, it's been adapted for television, the now. Um, it's won three awards as well, you know. The Somerset mom the better trask in the Scots book year, so phenomenal. It's unbelievable. I feel like I'm kind of having a dream, you know I mean? Because I'm just a lad for no, Just I, a normal guy, you know. I I think it's terrific <laughs> and uh, it, it's good and it encourage more people to start doing similar things and, and putting pen to paper because these days with, with the internet, you know, a lot of kids are just Your, your upcoming kids are into games, and you never—they don't even know what life is. Like the life we had growing up, being out and about. Sammy here was the seventies; you were, I was probably the, the next decade, and then, then the, the, you were the decade after that. But it's been the same for us growing up. We used to get and play football on the streets and and get hunted and all that stuff. Nowadays, kids don't even kick a ball on the street. You know, it's a totally different lifestyle. But but I want to know more about this adaptation to television. So so how far on is that? And so what? <coughs> it's, it's at the very early days of that. Um, they're uh, looking at a script and basically taking the words for the novel and putting that into a screenplay now. Um, I don't know anything about network yet. That's, that's to, be, to be certified, you know, to be around. You don't know about casting yet? No. no do no, you know who you no. would like to play oh, I don't yourself? Know. You know? Oh, God, I don't know. I, I don't know if I am, Azzy. I'm, I'm an, an amnid, you know what I mean? Um, but I think, I think back to Sweet 16 with Martin Compton tonight, because he just a young lad, he was, he mm -hmm. he signing with Greenock Morton, mm -hmm. obviously big Celtic boy, wanted to go down that route, and then there was auditions for Ken Loach at his high school, and, you know, and it changed his destiny forever, and obviously we're grateful. So it's doable, you mean you would like to play the part yourself if you could? No, oh God, no. I you can imagine it's Peter Mullen no, no. or something getting their hands on this, you ah. know? So who's directing? Uh, Adrian McDowell. Okay. Aye. So he did The Last Stars on Netflix, Um, very experienced director. Synchronicity? Yes, yeah, Synchronicity Films, aye. Claire Mundell, you know. So a Glasgow outfit, local, they have got a great vision. They understand where the book came from. They understand where they want to take it, you know. A lot of respect for the community you know, because it's important. There was a London company, you know, a big one offered, um, so I I took, I took less money for the <laughs> for the, the synchronicity, you know. Really? The kind of for it, right? Like, so, it was never right a you know. For those of you out there who haven't read the book yet, uh, you, can, you can order it online. Uh, as I said, The Young Team, check it out on Amazon, uh, you can get it everywhere. Uh, tell us a bit about some of the characters and some of the, the stories people can expect so to hear. So, the, main, the main man, the protagonist, Azzy Williams, you I mean, starts at 14, modelled on myself very much, you I mean, Rangers boy, um, and they hang around this kind of, an abandoned building basically, a derelict building, they call the mansion, and that's a real place in Mavis, you know and it was very much based on us in our early young team days these young lads hanging about us big place drinking bucky drinking wine like right? fighting getting involved in boiler taking drugs you know and in my own story migrated to Cobreidge you know and, and I got the I'm in a proper gang culture you know the youth was wild at the time as well so Azzy and then Hasmean man best pals Danny Spick Celtic boy They're the other two tap boys at the younger ones and can you see who Danny's based on I, to be honest I don't think him about them like cuz I That might be Azzy's best mate, and I've got a best mate, but I don't, I've got my own. Can I Danny? Do you know what I mean? We were all mm -hmm. Rangers boys, anyway. So. <laughs> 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 what was I going to say? But then you've got wee Kenzie and Big Kenzie, right? So wee Kenzie's a young one, Big Kenzie, he's a top boy. Know what I mean? He's the one everybody knows, right? They're, you know, all the toy ones. They're the rivals, so they're just made up gangs, basically. They're kind of based on, you know, just a, a typical gang conflict. You know, um, so you've got other ones, wee Bruni. you've got Addison. It's just like Addison's like the perfume boy. He's like an absolute van We brownies they kind of be not so it and guy we scan here lighting things in fire and you know what I mean so I just I was just looking at a real young team and so you've got all these different profiles of people. Mm -hmm. You know what I mean and they they that's like a hierarchy. It's like an army, you know. Mm -hmm. You've got the general, the top man right into the the that's foot soldiers, right. you know. That's right. Um, and has any of your mates came forward saying, is that me? I, of course they have, I. I but I'm not, mate. Honestly, I just don't think about you that much. I don't think about you that way, you know I mean? <laughs> don't have, imagine you revolving in these fictional universes I've created, you know mm -hmm. what I mean? Mm -hmm. any, but it's weird I, I at real places. Anytime I talk about a train station, it's called Dyke. Hey, eh, sorry. I, you know what I mean? I, I know exactly. things know. like that. So I've got a very visual understanding of Bridge, basically. So are you hoping to actually film it here? I could, because I know that... Um, with Some places they, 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 they tend to go for more of the locations that are good for the film rather than and they'd recreate that as Airdrie. For instance, I know the film, uh, The Wee Man in, in England because oh, they weren't allowed to film oh, it in yeah, Glasgow yeah, yeah, because yeah. of the, the, the background of it. But uh, hopefully they'll film it in Airdrie in Cobra. Yeah, yeah, it's like Braveheart getting filmed in Ireland, do you know what I mean? That, exactly, FIFA a bit, I mean, I would love them to film about here, because I think Airdrie and Cote Bridge have got their own wee feel, you know, and Lanarkshire feels a wee bit different for Glasgow, like, mm. Yeah. our lang we speak a wee bit different, you know, out people just hear a Glasgow accent, but we're a bit different, you softer spoken in Airdrie, I think, but a, a bit more easier <coughs> to understand. I started talking postil and I was saying that didn't I start to talk more polite I, but we do Edrie's Airdrie, got a, a sort of softer more it's and because we're between Edinburgh and Glasgow that's what it is we're not quite Glasgow we're not quite Edinburgh we're in the middle um so yeah there's that there is the accent thing but I mean and you mentioned the mansion the fact that that stole there that I was mean, a great it's, it's location mostly not down now there's just like a, there's only one part left of it it's a great haunted for me when i go back there you know what i mean i remember we spent mr guthfield you know i mean just standing that building and I seen a of people in it one night and see but the time when we first went the electricity was still running so we'd like to see deeper dug into the mains right and you could for <laughs> yourself I got saw no that it was nice you know what i mean like the, the people just moved on and they just the twice was left when was the last time you were up there um I went up um, this year, right, and the last thing I've seen said, you need to take a brick, right, as a memento, oh, you need to take a, a, a bit of mansion in case it goes forever, so I've, I've got that in my desk at home so I have. Is any of graffiti or that still there? It, do you know it was me? I, I don't know actually, has it? <laughs> You've got to criminate yourself now. <laughs> I did a big ASC, a big like, anti-screw crew for some reason. I, I think that's what we thought. It was Aberdeen Soccer Casuals, you know what I mean? But that's what we thought it was, so we're just wee boys. Um, Obviously, the book's doing well. Yeah they're working on a TV adaptation. but are you working on at the moment? So I'm writing my next book, Raveheart. Um, so Raveheart, Rave heart, how think. good is that? So Where did you get that name thing? <laughs> Do you know? I think it was an old Bonkers album years ago with Scott Brown and somebody, and I seen it. Raveheart. Oh I thought, man, that sounds brilliant, by buddy. That's Rave perfect. Heart. Heart. So it's basically it's evolved. I've been working on it for about four, or five years now in the background because it was taking so long to get published. So well, you know yourself. You said it takes about that time. I know, so I know it takes a while. So basically, the story like human traffic meets nineteen eighty four. So it's dystopian fiction, right? And I was thinking about you know the the, kill the Bill and all that and. the... The repetitive succession of beats mm -hmm. getting banned. Mm -hmm. I was thinking, what if, what if a new Conservative Party actually managed to ban rave? What would happen in Scotland, right? And I was thinking, Scotland would descend into like rave violence, and it would be like paramilitaries at like Northern Ireland. And I was thinking, this is this is like beginning a rave comedy. So it's like it's a it's a fun book, you know what I mean? And basically, I rave gets banned, and then that's the, the DJ in the time capsule, DJ Wally, DJ Turbo, his name is. He he gets this band of followers, and they they go to save the rave. So that's what it's all about. Brilliant. I like it. it's fun you know what I mean we've had that name that's just fantastic Coming along. and it, it makes me actually it, it, it makes me think a question of uh the soundtrack for your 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 show, hopefully. Well, if it's a TV movie, I don't know how that works, but it would be great to oh, have. It's going to be very authentic, so like it made, music I, I of the era. I, I made a Spotify, um, and that's available on my, my platforms and all that, and it's all the tunes that that mentioned in the book in order. And I, as far as I know, they're trying to use the, the actual tunes. That oh, fantastic! Well, so. where can people hear the Spotify? Well, obviously Spotify, my, but was it the link in my bio, right down to the bottom? The Spotify's there, so the young team playlist it's on Spotify, so right, okay. So no, they, as far as I know, the first tune's going to be DJ Mangu, Eurodancer, which is one of my favourites, so sure. it's got to be good. So are you still in touch with all your pals and your, no. Oh, well, that's me. Like, the, the of kind cast the, you know, shed the skin of the young team, but God, I was out with them the other week, you know I mean? We, we catch up, you know I mean, all the time. I don't drink anymore, it's only thing, but we still go out, know I mean? aye, absolutely. The young team reunion, I might come to the next one and film it. <laughs> the gang, I, I, we don't kick about in Mera Peaks, you know I mean, going <laughs> drinking bottles of in the street, but we, we'll, we'll still see each other, aye, all the time, definitely. Well, for life, it? It is, that's true, and uh, and yeah, we, we, do all grow out of it, yes. uh, but at the same time, It's memories, isn't it? It's it's, it's it, it makes you the man you are today, and clearly you've gone on to bigger and better things since those days. Uh, so all I can say is good luck with the book, with the movie, and and everything that you do in the future. We're really really chuffed for you. Oh, thank you very much. I hope hopefully we do you justice. Know what I mean? Um, you don't see her drink Oak Bridge, and there many, you know, or on TV, mm -hmm. you know mm -hmm. I mean? So feel like I'm representing the community, it's a privilege, you know, so. Well, it's, so it's, like, it's, it's like you know yourself, any time you hear Airdrie mentioned on the tail, and you get that, mm, yes, you know, yes. I know, yes. but it's usually so, bad. It's no. usually, yes, I mean? the, worst, the worst <laughs> town in Scotland was one of the last things, it was, uh, Airdre was the worst town in Scotland, officially, like, what? That's a horrible a meme, thing. A meme, and it said, one of the worst superheroes, and it was like, you know i mean murder you know the bad headlines you know what i mean and uh, there is a lot of negativity you know i mean it's a, a working class community it's a tough environment to grow mm -hmm. up you know but i'm still proud to be fair, Well, between the two is we'll, we'll, put it on the top. I think Absolutely. you're brilliant. Congratulations. You. I don't know what to do that. I'm just saying we've done it now. Uh, Graham everybody. Um, we wish him all the well, all the best with the young team. Make sure you get a copy and read it. It's absolutely fantastic. We look forward to seeing the movie. Good Thank luck, sure. Cheers.